Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Koleganan, bon dia. Felis meinta na kada un di boso. Mi ta kere nos por hala mas serka shona. Pasobra mi ta kere esaki ta un dia hopi históriko, sigur pa esnan ku tin 30 aña laborando, sigur pa esnan ku ta nobo. Pasobra awe ta bo dia òf no tin mas dia. Anto si awe bo no tuma bo dia, kere mi bo dia ta pasa bo forbei. Ke men esnan ku ta yòn ku no sa ke ta nifiká sindikato, awe mainta mi ke splika bo un biaha mas, sindikato t'ei pa abo. Sindikato t'e úniko ku a traha e cao ku te awe despues di años bo ta gosa di dje. Úniko momento ku gerensia ta usa bo cao ta momento ku e ta kita bo for e trabou. E momento e sa e artíkulonan mas mihó ku tur hende p'e bisa bo ku e artíkulo den cao el a usa. Puntra tur bo koleganan ka bai kaba. Ke men di mi no por komprondé kon awe meinta gerensia kier sa ku te ta bai splika bo cao. Imaginá bo, laga nos pone den un parábola. Bo tin un abogado, bo ta bai korte, anto ora e yega korte ku bo e ta bisa bo, Ami ta papia, laga e hues disidí pa bo. Laga e fiskal papia pa bo. Imposibel, tòg? Ki bo ta bira bis'é? Pakiko mi ta paga bo? Pakiko bo tin? Keme imposibel bo tin un sindikato, anto n'e momento krusial, gerensia ke papia di bo cao. Gerencia sí a wòrdu invitá pa apertura di un cao, pasobra bèrdat nan ta e partner stratégiko pa nos por yega na dje. Pero sí e no ta esun yamá pa negoshá bo cao. Tur hende ta bisa ta komprondé mi argumento? E ta hopi duidelijk lo laga mi tende sí. E ta duidelijk pa tur hende? Ke men di nunka nunka di bo bida un gerensia por ke bo mihó ku bo sindikato. No laga niun hende gaña bo den niun pais. Pasobra si e tabata ke bo mihó, no ta di nodi tin sindikato. E mes lo a traha e mihó cao pa bo, e mesun reglanan. Solamente ta bo sindikato huntu ku bo ta hasi esaki. Awe meinta, señores, mi ta kere mi ta bai un tiki den detayes, mi sa ku boso ta rabiá. Bosnan ta rabiá, tòg? Ke bai nos no gaña otro awe meinta pasobra mi no sa gaña. Bosnan ta rabiá. Anto mi ta bisa ku boso derechi, boso anti mag di ta rabiá. Pasobra tempu ta bai, años ta bai, hopi hende a pèrdè hopi kibrada den nan penshunnan, ku kaminda nan mester a krese, nan no a haña chèns di krese dor ku cao no a wòrdu habrí pa años. Hopi ta mira 2009, pero e promé kuater añanan, Tampoco nada no a sosode den e cao. Ta ahusta aki, ahusta aya, a bia di nobo, sigui bai. Ta p'esei ami si ta papia di binti pico aña y no di 2009 bin ariba. Pasobra nos mester busca historia. Si nos por bisa cu nos cao no ta esun di mas malu tampoco den Corsou. Den salubridat anto. Pasobra si mi bai sektor privá, nos ta chikí chikí. Ku nos pasa ban di Kiroy, benta nos afó numa. Ku nos pasa ban di aeropuerto, benta nos na Brug Nobo. Pero si nos bai den salubridat, nos tin un di esnan sí ku e presidentenan promé ku mi a zòrg pa nos tabata tin algu bon ku te awe despues di años, Nos por ta gradisido ku ainda nos kabes ta riba awa. Bo sa ta komprondé esaki bon tambe. Mi ta bisa ku e no mester ta mihó, pero nos kabes ta mas riba awa ku tur otro instituto bèrdat. Nos ta e úniko hospital n'e momentunan aki den pais Kòrsou. Mi ta bolbe bisa un biaha mas, cao ta des sindikato. Un grupo chikitu den CMC a hasi bari mala mucha gana bai bin. Logicamente nan ker a trece un aki aya. Cu nan rason so nan. Mi no por tuma e grupo na malu. Anto m'a bisa gerencia esey tambe. Pasobra ora bo ta rabia. Kada ken ta buska nan derechi manera nan ke, pero semper mi ta bis'é, hasié hustu, hasié bon, pasobra kòrda si nos ta traha den un hospital, anto nos ta yamá si pa kuido. Anto ta p'esei, mes momento ku mi a tende esaki i mi a mira tambe den gruponan di institutonan, kere mi institutonan a join boso. El a bira mas grandi ku boso ta kere, boso mensahe a yega na hopi instituto ku tambe a bisa DSMC ta plat, nos tambe ta bai plat. Nan tambe ku nan derechi. Kada hende tin nan derechi, no lubida esei. Anto e momento ei el a bira asina grandi ku mi di wanta. Mi ta asina chikitu, hinter Kòrsou plat, kuido plat, el a kuminsá parse algu ku kon nos taban atendé ku esaki. Anto e momento ei mi a hasi un yamada inmediatamente na señor Minister Tyron Boekhout, ku ta Minister di Salubridat, anto mi di kuné esaki ta pasando den pais Kòrsou na e momento aki. Mi no tin fecha, mi no tin ora, pero e ta bai sosodé. Anto nan tin rason pa e sosodé, pasobra niun hende no ta kuidando di salubridat na e momentonan aki. Mi no por gaña, gracia di Dios, despues di dies minuut el a yama mi, el a bisa mi, mañan ku Dios ke nos ta papia over di esaki. Ora m'a splika precies kon e ta hinká den otro shona, un biaha mas mi no ta bai divulgá tur detayes, pasobra kere mi e cherry riba e bola ta pa miembro di CBV. Tur hende tin mag di skuchá mi awe, pero keda kòrda si ku abo ku ta miembro ta esun ku tin ku haña e chèri riba e bolo. Pasobra abo no por ta paga sindikato, anto otro ta keda disfrutá di bo. Ke men ora sindikato a kuminsá sali, e ta kuminsá sali pa miembro di CBV. Nos ta apresiá tur tur kolega. Nos ta stima boso, boso ta stima nos, pero no sinta na bòchi kere ke bus ta kore sin bo. Ke men awor ki ta un momento krusial, pasa tuma bo formulario serka shop stewardnan si bo ke drenta e konvoi aki. Propaganda no pagá. Pasobra ta hopi duru nos ta traha pa esaki. Ami tin kuater dia sin drumi, shonnan. Keremi mi ta bisa bosan, kuater dia fo'i momento ku m'a sa ku e grupo ta hasiendo mala mucha, mi pega soño. Pasobra keremi Kòrsou plat ta nifiká ku salubridat por drenta peligro. Pero awor e kos ta bin, anto esaki tu pida ñapa, anto esnan ku no ta miembro skuch'é bon, anto no laga niun hende kit'é fo'i bo. Shonnan, por fin gobièrnu a otorgá un saku di plaka pa CBV. Wow! Wow! Yes! Por fin mi por bisa tin un suma Ku di bèrdat mi ke bisa boso, no laga niun hende gaña bo den esaki. Nos a haña un tres miyon kaba. Nos tur sa ku na promé nos a haña un suma masha un tiki bunita. Di ripiente e suma baha su siguiente aña. Ke men tin un chansamentu den dje. Bo sa konosé mi ku mi ta papia straight. Hende ta bai, hende ta kita, ta flex pool ta kende pool tin, ma mi sèn ta baha. Niun hende no ta splika sindikato kon ta hasi esaki. Ke men e suma ku nos ta bai usa pa CAO, huntu nos ta pidi gobièrnu pa vigilá kada florin den esaki. Bosan ta di akuerdo ku mi? Un biaha mas mi ta splika boso, nos a yega ku kaminda bèrdat CMC 2024 a wòrdu saniá, ami ta sa esei, mi sa ku boso ta sa. Gobièrnu a sania debenan di CMC 2024, 2025, anto CMC na 2026 a pidi un presupuesto ku el a wòrdu otorgá één op één. Bo sa sa ke esei ta nifiká? Un pa un. Esei ta gobièrnu di, pasobra mi ta mira tin hende ta sakudí kabes, pero no ta mi di. Gobièrnu a saka a splika na mesa huntu ku gerensia, anto gerensia no a bisa no. Ke men si gerensia no a bisa no, ami si ta kere ke ta bèrdat. Pasobra te momento ku bo papia, tòg? Te momento bo tin bisa gobièrnu, Hello, e kos ku bo ta papiando no ta klòp. Ba haña loke ba pidi. Solamente loke ba pidi tabata ta ku bo no a pidi èkstra pa e cao. Ba pidi si loke bo mester ku nos tur por kobra tur luna. Kisas nos no ta tum'é na malu, el a lubidá, tin mag? Kisas e no tabata sa mihó, tin mag? Pero kere mi, e momento ku dia ami a sinta ku gerensia, el a bisa mi esaki, anto mi ta bisa eerlijk el a bisa esaki, mi mes ta unu pa bis'é manda un karta di nobo gobièrnu, bis'ele ku ba lubidá un konteo èkstra, anto ku nos tan por hink'é aden ainda. Pasobra mi ta kere niun gobièrnu no por keda sin komprondé ku a yega momentu sí pa atendé ku salarionan den kuido. Gerencia di e ta bai hacié, nos no a tende mas, pero sí ora nos a yega na na sintá cerca minister hunto cu gerencia, nan a bisa cu tin un suma cu CMC ta cuminsa haya per 1 januari 2027. Anto e suma ey no tin nomber e no tin fam. Ke men awor huntu nos ta yam'ele cao. Bosan ta di akuerdo ku mi? Tur tur. Kon nos ta bai yama e suma aki? Cao. Kon nos ta yama e suma aki? Cao. Ok. Anto mi tambe ta di akuerdo ku boso. Awor nos ta bai pa e di dos. Skucha esaki hopi bon, pasobra mi no ta kita niun hende di tuma informashon ni di informá nan mes. Pero laga nos ta ban ta sincero cu otro den negociacion di CAO. Tin hopi deseonan, tin hopi cosnan cu nos ke, anto semper nan ta bisa bo e ta mara na sec. Un dia extra, isa mi bonus, mi mester di un bril, mi ke bay tandarts, kico mas? Ye cos mas cu bosan tin gana di pidi? Korektamente, yen kos mas ku nos ta pidi. Shonnan awe komo presidente, si boso ta kere mi manera semper, un kos mi por bisa boso, e cao aki no ta kumini nos negoshá tur e puntonan ei. Dikon? Bo tin un cao mas ku 20 aña pará. Kiko ta e kos prinsipal ku lo bo ke den bo cao awoki, awoki, as we speak? Salaris! Kiko bo ke pa wòrdu hasi awoki, awoki, as we speak? Salaris! Mi ta tene un grupo so. Kiko lo bo ke den bo cao as we speak e momento aki? Salaris! Anto esei ta netamente nan ta yam'el bo primera voorwaarde. Tur loke ku bo ke na dia ta bo sekundèro voorwaarde. No laga niun hende bin konta bo e momentu ku e duna bo un dia èkstra, Fai awoki no tin trahadó. Fai awoki tin trahadónan ku tantu aña di fakansi ku dia di fakansi sin por tum'é. Pakiko bai lucha pa un dia èkstra mi esnan ku mi tin mi no por usa? Pakiko bai bringa pa un dia extra shonan anto mi no tin niun florin te pa mi yega Boneiru? Anto hopi di nos nos ta bende CMC e dia tambe pa nos por haña un tiki sèn. Ke men ta p'esei mi ta bisa boso, ban negoshá konsiente. Ora nos negoshá salares, kere mi esei ta nifiká bo penshun ta subi? Bo por dal un buelta na Boneiru. Tin hende ku asta por kumpra un pida outo chingilingi pero por kumpr'é. Tin hende ku asta kisas ta nèt e pida ki bo mester pa bo haña un hipotek ku un kas chingilingi. Pero e ta bai hasi un diferensia hopi grandi pa semper den bo bida. Mi ta komprondé ku gerensia ke atendé e partinan sekundario ku tur dia di nobo ta yega na su oido tambe ku mi mester di un bril, mi mester di kiko, pero ora bo tin bo salaris anto ku bo ta konsiente anto e ta bon. Kuantu di nos ta bisti bril? Un ta henter CMC ta bisti bril. Kebé esnan ku ta bisti bril, spar, un gusam, poi dje sèn èkstra ku bo ta haña. di tur hende pa dia abo òf e sporadios ku hende su djente a daña, e mester di un tandarts na e momentunan aki. Shonnan, ban lucha pa awor sí ku ora bo salaris drecha, na final di bo añanan bo tin un bon penshun. Pasobra momento ku bo stòp di traha, ku nan duna bo tur e brel ku tur e kosnan ku bo a pidi ei, ku bo ta sintá na kas ku awor bo mester un brel, bo penshun un poko pa di mitad brel pa bo. Ke men ba bisti brel trapa nan, anto despues na final bo por un brel mas. Anto ami ta kere den e final. E final nos mester por biba digno, nos mester por biba bon, nos mester ta felis, nos mester sinti nos bon. Mi sa ku te ainda bo san ta di akuerdo ku mi. Te ainda bo san ta di akuerdo ku mi? Esnan ku ta bisti brel no tuma mi na mano. Pasobra mi tambe ta bisti brel. Sí, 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 mi tambe ta bisti brel. Ke men di si mi por hañ'é extra, señora, sigur, sigur lo mi tambe lo bringa p'e. Pero e momento ku nos bai bringa pa tur eseinan, no sea ou ta bai tarda masha hopi mes. Anto loke ku mi ke ta ku ban sinta na mesa, negoshá salares, habri e cao, kaminda nan tin punt ku kòma ku tin ku drecha ku hasié lié lié, pasobra mi ta kere tin sufisiente abogado den kas, seka nos i seka CMC pa nos por warda, pero no ban konsentrá riba e pida pida kos chikitu nai, kuantu dia di fakansi, dia suegra muri, dia tanchi muri. Ban konsentrá riba bo salario. Shona, kiko nos ta ban konsentrá? Salario! Anto, esei nos tin ku ban atendé ku seriedat. Anto, m'a bisa un alkalde ku sigur si boso konosé mi, einan nos ta ban kana yega huntu. Anto, e salario aki den bintiseis ai ku mi no a hañ'é, niun hende no bin papia di shen ku doshen ku treshen. No, nos no ta konbensí. Anto e sèn ku ta subi mesa por kubri mas ku esei. Ke men di, No, nos ta papia di salaris. Bo sa dikon nos ta papia di salaris ora bo papia di 36 ora? E momento ku mi subi bo salaris ku e suma ku mi tin den mi kabes, e momento ei bo no mester niun hende duna bo 36 ora, pasobra bo mes por keda ku bo kuater ora na kas, anto biba di un salaris digno. Ke men di, Bo no mester negoshá 36 ora. Bo tin ku negoshá ku mi salaris ta bon, ora mi ba mi ocho ora, mi ba mi kuater ora, mi no ta sintié. Bo sa ta komprondé kiko ta negosiashon? E momentu ku mi tin un bon pòtmòni, mi mes ta disidí ku ta 32 ora mi ta kuminsá traha. Pasobra mi pòtmòni ta karga tur loke ku mi tin ku paga den mi bida. Shonnan ta alerta kiko bo ta tende, kiko bo ta skucha, kon bo ta negoshá. Nos ta tira yen palabra den laira, anto kere mi ku sèn den bo saku bo por kumpra tur kos. Bo ta kumpra bo orario di tra, pasobra bo ta profeshonal kaba. Ke mi mester mester di boso ta sigur. No tin un hende den pais Kòrsou ku no mester di boso. Un aplauso pa boso. Tur hende ku ta traha den CMC mester mester di boso. Boso kada unu ta hopi balioso pa e kas aki. Anto gerensia tambe sa esei. Gerensia sa ku boso ta balioso. Pero semper gerensia Tin ku un tiki sabí? Anto awe el a disidí ku e ta tin gana di buka un reunion pareu ku sindikato. Nos a invitá gerensia pasobra mi ta kere, mi ta bolbe splika ku habrida di un cao mester ta kèlki ku shampaña pa nos tur. Gerensia ta kere den bai splika, pero mi no sa ki gerensia ke splika pasobra cao no ta dèsk gerensia. Ta ora nos atendé boso arbeidsvoorwaardennan, e momentu ei gerensia tin ku drenta paden. E momentu ei gerensia tin ku papia. E momentu ei gerensia tin kos di bisa. Habrida di un cao ta miembro, sindikato, mandato ban negoshá na mesa. Boso ta di akuerdo ku mi? Ke men ta pesey mi ta kere si gerencia no a comprende, kisas nan tur a bini di Europa, nan no sa ki ta sindicato, kiko ta cao, awe nos ta manda un mensahe cla, no sinta riba stoel. di sindikato. Kada hende tin nan ròl, kada hende tin nan stul, señora Carmas. Nos ta respetá otro su stul, pero no yama mi hendenan den niun reunion papia di cao. Eso! Mi ta por bisa, no yama niun hende pa bo bisa nan, Wat willen jullie? Anto nos ku no ta komprondé un kos, mi ke djente, mi ke bril, mi mester kòrna. Shonan, ta asina ta kohe makaku ku makuku. No laga niun hende kue un kuba koba mas. Wak pa bo salaris ta top, wak pa bo tine bon, anto dje nos ta sigui. Nos a papia kaba ke prome cao ta bai pa dos aña. Di mes den dos aña bo salaris a subi, anto bo tin tempu pa despues di dos aña nos bai buska e brek ku mester a buska binti aña pasá, nos ta buska tur e oranan ku bo mester, nos ta buska e plancha ku bo mester, nos ta buska tur loke ku bo mester. Pero awoki nos ke pa prome di yanüari ora e suma di plaka aki subi riba kuenta di CMC, E suma di plaka aki mesora ta subi riba nos prome salaris di yanüari. Anto den momentu ei nos ta papia di dos kos ku sindikato a logra pafo. E bonus di tres miyon ta keda eksistente. Anto plus bo salaris vanaf januari tin ku subi binti 27 den nomber di Dios. Anto ta pesey nos ta pidi bosnan pa nos ta uní, pasobra keremi e no ta bai ta fácil. E no ta bai ta fácil pasobra e no a kuminsá fácil. Señora Carlos mi tin rason? E no, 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 mi ta bia ku mai si. Mi ta bia sta. Si, si, si. Te men di e no a kuminsá fásil. Algu ku mester a kuminsá awe asina bunita, no a kuminsá fásil. Ya kaba tin un reis den dje. Pasobra ora nos ta papia di miyon ke konen, e ta bira un tiki, anto CMC ta konosí, keremi nos tin. Finansiero interino i finansiero ku ta bai kuminsá, ku no sa tambe ta ken, tin un buraku den CMC ku manera sèn ya e ta chichiklut. Pasobra tur ora mi bai hasi ki den shon. Tur ora tin kos di hasi, pero e bia aki e úniko e hasi ku tin ta boso ku ta trahadó. Anto mi ta bolbe bisa, mi no ta papia di un suma chikitu, pero un suma ku ta bai sakudí nos tur su salaris. Anto esei ta bai p'e. Skucha. Shona, Sindikato CBG semper a papia un palabra, mi ta bisa bèrdat bèrdat ami no tin miedu. Mi tin kuater dia ku a purba bira mi, trai mi, ke papia ku mi, pero m'a skohe pa no papia, pasobra m'a bisa m'a bira presidente pa atendé ku kada miembro di CBV. Anto no boso so, tur instituto. Keremi ku di instituto ta puntra nos, Shonnan, kada hende su dia ku su beurt ta yega. No tin mester di rabia ku otro. No tin mester di instigá tegen di otro. Salubridat ta un famia. Bosnan tur instituto ta meskos ku ruman, pero nos mester kuminsá si un kaminda. Anto e aña aki a bira e beurt pa CMC. Mi ta pidi tur hende di bèrdat di kurason uni huntu ku nos. Uni huntu ku sindikato CBV. Si bo no ta miembro, ora nos kuminsá buta reunionnan apart, bo no ta bon bini. Ora nos bai kuminsá wak unda nos ta hinka e sèn, si por ta na ami, kere mi tur hende no por haña meskos. Pasobra ta imposibel bo no ta hiba un lucha anto bo ke tur kos esun ku si ta hib'é. Ke men señores, anda nos tin ta men themselves. Kiko ta pasa? Mi ta kere sindikato CNT ke yama un bon bini. Sigur na señor minister Tyrone Boekhoudt. Nos ta bisa ku manera mi bisa boso kaba ku nos a hasi e yamada ku ta bai tin un paro general, mes ora el a aseptá pa nos bini i skucha, mes ora el a sinta na mesa, e no por komprometé su mes kon ta bai usa e sèn, pero nos sí por bis'é kon nos ta bai us'é. Kon nos ta bai usa e sèn? Kon nos ta bai usa e sèn? Kon nos ta bai usa e sèn? Anto mi ta kere mi ta pasa palabra pa minister. Bon dia, bon dia, bon siman. Manera señora Annalisa a yama mi, en berdad mas yama mi conseheronan, tambe personal di Finanzas di Kòrsou, sinta huntu ku CMC, i en berdad nos a yega ku e presupuesto ku mester wòrdu aprobá Na desèmber aki, dor di Parlamento di Kòrsou, nos a pone un suma supstansial èkstra ku CMC lo bai haña entrante yanüari 2027 via di SVB. Esaki nos a yega na akuerdo i mesora mi a hasi un petishon na CMC pa kuminsá enkaminá e proseso inmediatamente pa yega na un cao nobo. Ku esaki presidente di CBV a bisa mi. Ora mi a sinta komo minister mi a enkontrá hopi reto den salubridat. Manera bo sa tur sa, nos ta bezig ku e tarievenonderzoek ku raad ta bezig kuné. Tambe SVB ta bai kuminsá enkaminá proseso di arbeidsvoorwaarden di verpleegkundigen tambe den konhunto ku CBV. Nos ta trahando riba esaki. Tambe ke manda un señal inmediatamente pa tur otro zorginstelling na Kòrsou ku manera esaki sosodé tambe por sigui enkaminá proseso pa yega un cao huntu ku CBV. Nos trahando riba esaki. Pronto ta bai tin un draft di kuantu e kostprijs ta bai ta. Ta kalkulá esaki pa desèmber, yanüari. Pasobra kuido meresé atenshon awor sí na Kòrsou. Nos ta konsiente di esaki, pero tiki tiki nos ta pone kosnan na lugá. E reto ta grandi, mi ta aseptá esaki, pero huntu koperashon ku direktiva di CMC i tambe CBV nos ta yega tiki tiki kaminda sigur. Ok, danki pa atenshon, nos tin bosan na kurason. Danki. E mester hoga mi papia, pasobra nos tin un mandato mas. E suma di sèn nos ke pa esei wòrdu. Vigilá. Ki nos ke pa e wòrdu? Vigilá. Nos ta pidi pa tin un persona di SOB bandi nos florin, pasobra nos ta yam'é den nòmber di Cristo Hesus nos florin. Sinta pa wak presis unda kada depchi ku sèn ta bai den e cao. Ta posibel? Esaki mi ta bin bek riba dje, di mes mi ta papia ku e konseheronan di gobièrnu i tambe di finansas. Mi ta kere esaki no ta imposibel, mester por, pasobra si nos tin un meta pa trata ku esnan manera mester ta, nos mester por pone un persona òf dos òf un komishon ku lo vigilá e parti aki. Pa e trabounan haña lokual nan meresé, sigur sigur. Eso! E di dos ta minister ta bisa ku promé di yanuari i nos konhuntamente ta bisa ku e cao ta drenta na vigor promé di yanuari 2027 paso nos ta bai pa salaris. Anto esei ta loke ku nos ke. Ke men un biaha mas, Minister, nos no tin hopi tempu, nos tur tin ku subi rolschats. Anto manera m'a bisa, mi ta kere bo tambe a mira hopi karta den e dianan ki ta bai bin, kaminda nos a splika gerensia e asumí su ròl, sindikato ta asumí di dje. Anto mi ta kere nos ta bai tin un final felis, pasobra na final di e reto aki, si trahadónan ta kontentu, trahadónan por hasi loke nan tambe ta deseá, maske ta chingilini kompará ku tur hende ku ta gana hopi sèn. Mi ta kere CMC ta un di e lugarnan sigur ku lo ta felis. Sí òf nò? Claro! Kebet un biaha mas, Sindikato CBV a demostrá bo komo trahadó ku nos ta traha pa bo. Nos a demostrá bo ku nos ta yega serka gobièrnu ora mester i ora tambe ku nos kurason bati un tiki duru, pasobra ora mi tambe a komprondé ku ta bai tin un paro general, Kere mi a bira un tiki mas chikí, pasobra mi tambe di ta kon nos ta ban hasi ku esaki. Kebe mi ta hasi manera mi ta esun di mas fuerte, pasobra tin kaminda mi tambe pasobra ta pone mi tembla. Anto ora mi tembla, mi tambe sa ku mi tin ku bai serka esun mas haltu ku mi, pasobra te ta esun ku por responsabilisá su mes pa kuido. Anto ta mi deber di bai serka dje i bis'é ku esaki ta pasando riba vèlt. Anto mi no ta hasi wega ku esaki. Pasobra un biaha mas, minister, si CBV ke buta un lugá plat, ta pone nos ta pone. Niun hende no por para nos. Niun hende. Eso! Mi a yega bisa kaba, mi mester konte no por para CBV dia e ta buta un lugá plat. Pero nos no ta einan ainda, nos ta keda papia, buska manera, negosha, danki pa abri e portanan komo gobièrnu, ku un biaha mas nos a sa ku ta bai tin un suma, anto e suma ei ta bai pa trahadónan, nos ta pidi enkaresidamente e suma ei por drenta kas si no tin hende ta wak pa nos. Por fabor, keren e suma ei pone on hold. Pasobra kòrda si ku ora bo kachi ta den ment, e sèn kai aden, e ta disparsé. Anto ta pasó bo ta mish kuné, pero ta lógika esnan ku mester ta kuminsá kita for dje promé. Ke men di nos no por tuma e risikonan aki mas, pasobra nos tur sa tambe e retonan ku CMC a bin ta hiba. Ke men no sa tambe ku CMC tur ora tambe ta den un crisis financiero, maske cuanto ku yud'é, pero no ta pa motibu di gerencia, no ta pa motibu di niun hende, pero ta motibu di e constelacion con el a wordu traha p'e. Nos no ta sinta riba stoel di gerencia, pero nos ta pidi gerencia no ban huntu, no sinta riba nos stoel. Ke men minister un biaha mas hopi danki pa tei presente, nos sa ku bo tin hopi kos di hasi, danki pa e yamada ku un biaha mas Sindikato CBB a hasi na bo, tur miembro ku ta na kas mirando nos live, tur instituto ku ta mirando nos live, keremi ku dia dezember habri ku tur e tarif onderzoeknan kaba, nos ta yega un pa un boso kas. Pa boso tambe ricibi mescos cu CMC loke cu a yega nan turno awor. Un aplauso mas pa boso. Danki pa e yamada aki, pasobra nos a demostra cu nos ta uno. Nos a demostra un biaha mas cu ta un grupo di trahador tin. Nos tur ta wak den mesun direccion, nos tur ta kere cu esun yama ta nos sindicato y nos ta kere tambe cu e respet semper na Minister di Salubridad, pasobra mi ta bolbe bisa, na momento cu como sindicato nos pega, unico porta cu nos por bati na dje ta na caminda Minister Boekhoudt ta sinta. Un aplauso pa su persona. Mi ta yama bosnan danki un bia mas. Mi sa ki ta tiki largu, mi tiki pasenshi, mi ta konfia fielmente den direktiva di CMC i tambe ku CVV lo enkaminá e proseso di un cao hustu ku bosan tur. Mi ta sigui vigilá e proseso aki ku hopi fai ta serka. Kiko ta pega, mi por ta bis'é pa bosa. Eso! Danki. kalkuladora mi kere minister kuminsá buska un kantor pa nos. Pasobra el a kuminsá pega. E bai buska un kantor ku ta nos tur dos e bandanan ei. Maske tur ora pa siman abo e banda de graf e banda abo meimei. Anto mi ta kere nos ta yega un pilia na otro. Pero mi ta gradisí tambe gerencia di CMC ku tòg no a obstakulisá ku nos tin e enkuentro aki. Nan a purba manda hopi karta ku mail kere ku nos ta spanta. Un bia mas sindikato CBV no ta bèk, e no ta spanta, e no ta hala patras ora ta toka su miembronan. Anto vooral ora tin potmoni pa negoshá cao. Anto esei ta e mensahe duidelijk ku nos ta manda. Dia no tabata tin sèn, nos tabata e promé ku a bisa nos no por habri cao. Tur hende keda trankil, pero awor si ku tin, nos ta bai di bai di bai, ta úniko hende ku ta stòp nos ta Señor Dios. Anto e tampoko no ta laga esei pasa awor. Kere mishoná, danki pa boso a skucha. Nos ta bai traha sekshonnan chikitu kaminda nos ta bai sinta ku gruponan pa bosan tur tende e sumanan ku nos ta bai p'e. Bosnan tambe pa duna input pa loke bosan tambe ke pa kambia den dje. Anto huntu nos ta ban pa promé di yanüari pa fin di yanüari e promé salares subi ku nos salaresnan manera debe ser. Maske ku nos no tabata dje bon bini ei, nos ta bisa gerencia di CMC tambe danki. Mi ta spera bo tambe skuch'é bo. Kisas bo papia na papiamentu pero ChatGPT ta translate na hulandes. Sinta riba bo stul, nos ta sinta riba di nos. Nos no ta enemigu, nos no ta mira enemigu tampoko, pasobra nos no tin mag di ta enemigu tampoko, pero si mi tin mi ròl, bo tin bo ròl. Anto esei nos tin ku ban siña respetá di otro, anto mi ta kere semper sindikato por traha ku gerensia di CMC. Anto mi ta kere gerensianan di turno a laga un manual kon di ku traha ku sindikato, mihó bo kuminsá skere, traha un di bo mes, mi ta kere ta e babu mas leu ku kaminda aba kere bo ta ta. Te beni no sigui loke ba bin haña. Traha un malchi di bo mes. Anto nos ta ban hacié hunto. Nos ta contento di mira señora Carlos. Señora Carlos bo tambe ta bon bini. Pasobra mi ta bisa boso si, na mesa na minister en ke pa mi bis'é. Pero mi no sa sconde, e ta promete ka sacudi cabes bisa sindicato tin rason. Kisas ora el a bin paden, su reaccion tin cu ta general meskos cu tur hende, pero señora Carlos na mesa, mi por bisa boso m'a sinti cu su curason ta yu Corsou, anto e ta siña, anto mi mira e bandi, e persona cu ta para bandi dje, cu ta señor Dito Carlos, cu semper ta sali pa su trahadornan, mi ta kere señora bo ta para bandi miyo compañero n'e momentonan aki. Te bende un bia mas, un aplauso pa señora Carlos tambe. Pasobra sindicato CNT ta bisa ora un hende ta hacié bon tambe. E no ta kita nada bay nos ora nos tin cu bisa esaki, pasobra e señora di berdad nos anda mira e ta para aki nan su so, pasobra e tambe su curason mi sa sigur cu a comprende cu cuido ta mal paga. E menshoná, Ban realidat trabou ku alegria, ku felisidat. Boso ta bai tende e fechanan ku sindikato ta bai sinta ku boso pa hopi lie nos pone riba papel pa nos pidi e promé reunion ku gerensia kaminda nos ta ban atendé boso CAO. Hopi danki, hopi danki minister, na nomber di gobièrnu Miamas, hopi danki. Felis dia pa boso. Mas yama mi konseheronan, tambe personal di Finanzas di Kòrsou, nos sinta huntu ku CMC i en bèrdat nos a yega ku e presupuesto ku mester wòrdu aprobá na desèmber aki dor di Parlamento di Kòrsou, nos a pone un suma supstansial èkstra ku CMC lo bai haña entrante Januari 2027 via di SVB. Esaki no sirbi no pero di mesora mi hasi un petishon na CMC pa kuminsá enkaminá e proseso inmediatamente pa yega na un cao nobo, lokual ku esaki presidente di CVB a bisa tambe. Oke? Ora mi a sinta komo minister mi a enkontrá hopi reto den solemnidat, manera bo sa tur sa.